Ixesha le-Krisimesi kulapho abantu bangena-nzulu ezipokothweni zabo kwaye eyonanto ithengwa kakhulu butywala. Ziye zingagqibeleli iziyunguma ngaphandle komdiliya omfaxangiweyo. UMzantsi Afrika ujongene nexesha elinzima kwezoqoqosho, kodwa nangona kunjalo ngeli xesha leKrisimesi iitafile ezininzi kweli ziza kuba nazo iinyembezi zikaVictoria. Buying patterns have changed with the current economic climate. They're still buying the volumes, but now they're decreasing in what they're actually spending it on. So instead of buying an 18-year-old whiskey, now they're going to a 12 and a 50. Abantu abathengi ngokugqithisileyo. On the luxury goods that value from 300,000-400,000 up to 600,000-700,000 on your single malt whiskies, your high-end cognacs, it's slowed down. You know, that I think even your elite are watching what they're spending. Abanye abathengi bayiliqonda uxinzelelo lwezoqoqosho. People are aware of the economic climate, they're looking at prices for everything, and they are definitely not splurging on alcohol and all the luxuries like they used to. You know, it may be tight, but everyone needs a little bit of relaxation. Kwabanye abantu imali ayiyongxaki. I guess it's like smoking. Fortunately, I can allocate enough money to my beer and whiskey, so that's yes, I'm a bit more careful, I guess. I've got a nice Christmas bonus, so I'm buying a little bit more, and I'm really enjoying this festive season. Kuyabonakala mhlophe ukuba nangona kunzima kweli kwezoqoqosho, kodwa abemi beli baza kuzonwabisa ngeli xesha leziholide.